Bebé ho naran Micaela Soares Guterres hakotu iis bainhira simu imunizasaun husi Sentru Saúde Hera. Relasiona ho bebé ne'ebé mate iha Sentru Saúde Hera bainhira simu imunizasaun, Parlamentu Nasionál husu Ministériu Saúde atu klarifika kazu ne'e liuhusi plenária tersa-feira semana ne'e. Tuir kronolojia antes ne'e, bebé ho kondisaun me'ar, tanba ne'e iha loron segunda-feira semana kotuk lori ba Sentru Saúde Hera no simu imunizasaun loron ida dala tolu. Entaun bebé hetan moras maka'as tanba kelen bubu hotu. Ikus mai bebé hakotu iis iha loron sesta-feira dadeer. Hakotu iis iha sesta dadeer, depois de simu imunizasaun iha segunda-feira. Antes simu imunizasaun bebé ne'e ho kondisaun moras me'ar. Maibé doutór sira sona de'it. Iha loron ida simu imunizasaun dala tolu, sona dala tolu. Depois de ida-ne'e hotu, bebé fila ba uma, bebé ne'e komesa tanis la para tanba kelen sira bubu hotu. Iha sesta-feira dadeer, bebé ne'e hotu nia iis. Ida-ne'e kestaun ida ne'ebé mak halo ita triste tebes. Tanba sá mak kondisaun bebé ne'e moras hela, i doutór sira foti desizaun atu fó imunizasaun i sona dala tolu iha loron ida de'it. I ikus mai bebé ne'e bele mate fila fali. Tanba ne'e mak husu ba ministériu relevante haree didi'ak kazu ne'e. Bebé ne'e ho naran Micaela Soares Guterres, idade fulan 3 semana 2, oan husi Apolinário Soares Guterres no Otávia Soares Pereira, hela iha Hera. To'o notísia ne'e públika, jornalista Timor Post seidauk hetan klarifikasaun husi Ministériu Saúde. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.